Ia, woma. Woma le pese. Ka tele le Christmasi. I wo mapanga uba lava mfa fatasi mai ni banga le fiafi. Ole aso le nei sa mo le aso o fusuanga. Po le aso fusu. Boxing Day. Pio to yai I famna twina fo ole fana mai o le pepe Christmasi ile aso nafi le la olo naso luos fulono. Papea ona tato yai. Ya, ne aso marolo au le lei mata ngofie. Ae le I marolo ai kota. Eo, le I marolo ai kota le to tele. Male fainga ruenga. Eo, kusara lume. E umai fonga le piside. Makiva oile ke ngofo ngofo. Ala ku ala yer ku pe ku ko kanga korkota. Ia, whawhetai le atua I le nei lao lao le lei. O fai foi ona tu mai lo tu soifua, fa avanoa lo tu taimi tāua, fa awhitai tere lava, ai wa tatou mafuta. Ia I runga o peau mga rungalo le ea, I runga o upena ta whailangi, runga o le Facebook, o runga o le YouTube, Instagram, o le aisi ma Twitter, o le Twitter, ma mea uma whenga, so se mea, ia ma lo le soifua manuia. Eo, manuia tele le Christmasi, ia maso malo loi pe ai yo atonu sa matune sa a wai fatasi la son na fil Christmas le mato just fatasi ia mele ne yaso mele ne yaso fusu anga e fia ngi panga sa e fusu ngi yaso yo ia fa fino foi a America Samoa America malo tele Alaska ia oi sia ku uia ka le yaso o le fa la Christmas ngi ia nganga ese hawaso ia ore kuai nga faalongona la vaitasi tato te mawar fie fa manatu ai ia le nei fo I vai tau ore tausanga po le nei fo I vaenga ore tausanga u fa pitoa mo fa manatuina ole Christmas ia pe ole aso tato te fa manatu ai le fa na mai ole pepe ia po le fa ole Jesu Cristo ia e mau ese hala o Cristiano ia ai ka ko fua ye ele mfainga ka ko wola ye me wo ye ngai kani wa ye le au faito fa ye le au ile tulanga fo ile au wata mai I wa ya lang fa klo kala wa o ka ika ia o kala kiki ma o ka fa longa upu Christmas ia e petai wo staure tau fo o sa ili linga la to la wata mai ia mau fa pe mai ele o le aso Christmas sao yo ele o song ele si ga ele song fa ga wele Di faula ai o le tato ola fatu tua ma o tato taritonu ma o tato foi nei falo alogia o le fana mai o le pepe Christmas le ala ele fa mantu o le melia mo le aso fa mangaku yo ai le o kusia ile kusipa ia me o le so rufu lima fa ga wele le se va nga kusipa yo kusipa ye ai o tato o tangata Cristiano ka ko ki ora whakuakua. Eoi, ka ko ke karikong, mau ka ko whaarolongia le ngā luenga sili sa whapea ona tapena ina o tato mtai sili. Ia, lea lai pe ona ia ia nei whai tau. Po le nei aso whapitoa. Lea watu mai aso rusu lima. Ia, awai pe an whatura utala. So ia, ka wangi o kako koe suia mea kako fiola mai ai. Io, whai an kako fiola mea o kako o le ira kako Christmasi. Se kako whamangaku. Ele se mela ka ko vevesi ai pe sa o pe me ora Christmasi o le aso sa o ringa fanga ele ka ua le aso ai ka ua lo ka ko ola fa ko mo ka ko kari kong e ma se o ka ka ngo fi fa manga ku le so fanga o le fa ola ke le langa e wa ye isi Cristiano fa mai la ko ke le fi fa manga ku Christmas e pule oi pe ke fa manga ku pe ke le fi fa manga ku Christmas se pule la sunga ai awangi au mai lo le fa mga kuinga Christmas ma lo tal tonunga e ke ka fa ye fo ile e ka ya ko mai ko kero le la langi fa ya ke sila fie o ya ke re kari kongu ile Christmas ya e fa pe mai for Christmas yo ngi me fa ki apolo o le me o la o nga pule
ai awaki e ka mo fai ka inga koe mamako si o mako Cristiano le mako ke farologia po le lava le aso a fa pe mai foi e alo alu ka sa fo fa pe mai sa bola sui ka Christmas ile aso mo o yungi ka ko ke a wai ai ono le ole au ma fa mo ole aso fa manatu ya wai le si ngai lo le aso fa o Yesu wanga o ka ko pepese ole aso le anga na fa na wele li fa o le fa le manu ya ai ka ko kele lo ko por ala ya o maia ka ko fia o maia ka ko le tulanga foi le tato tangata fatu tu ka ko ai mo ka ko fia wo fa mangaku le aso fa na wele li fa ola oi pe ka ko ke se ala I tato nunga mamanatu ya ala ku ya fa ke se so fa o se sire fa mangaku da fa o le li fa ola ile tele fo yo lo na sao ai tongi ola le lalo lang ya pera ono foi atu wa inicio o tu singa o ye fo inicio la tau fa ali o la tau finangalo e tu sai mala tu su suenga ya ma lor sa ili ma lor su su I mata upu sirsili ai ola ka ika ku lalo fa mole mole awange ka se awange ka ma fa ka ya ku fu ma ko ya pe ke fai mai lo la so ko ngai ma ko ke yo fa yo ai onga o le aso wha ngau li whaola. Pere o le aso kongunge, le po le aso tolu me, po le aso aso whao a pipa. E pule ale, po le ale aso wha mako lau e kisi masi a mana tua. Le aso na whana wele li whaola Yesu Kristo. Ia pio tūlanga na. Yo e whawhelo, ia tūlanga ne vai ngore fiafi. Po ai lava mafuta mai, I lunga le tato Facebook, ma lunga le kako YouTube. Ia ma loro so I fo manuia. Yo e whawhelo e tu ne vai ngore fiafi. I le swafa man malo tato di falo Yesu Kristo o mafai ona taita melo to soifua ia ngasiola vai ole ni fatawa malo ke tai le fa banolo to tai mitaua ia wa anga fa piongo kikilo ko fua mo mele ko mai lunga ile ele inicio mai moina le neita long ia la mera le fai yo la mera le fai nei mea yo ia lo te vai to le fata si mai so so matua o so to ina grandfather tama yo ia le songa ia po ko inga ia toi lo mataku oi ia le foi mafuta malitato le precise sabo mo moli le nga fa tai le precise sabo fa ia o masuyo oi lato uma lo ilalo le tato company le precise sabo ona na lue mai fo I se tamali I longa le tulanga I tata musika po se tamali I longa le tulanga I le leo le lei le meta musika ya po sunga ya mase Josh mase o ia leo lo nga lue maru se tu fatasia ya na ya tato walo mfanau le ngata ile musika ya o le fu un fanga fa afio ko mo pokala me kotai yo e va tai mase va tai tato company o le precise Samoa I se ava no ile ngata o le au musika o le au fatu pese yo po ila to e le taleni o le musika ya ile awawina ona se le ko me fore le wengi o asoya sa pu ela city yo a faila el was furu city yo e mo waka udia me ala unha oi foi le o pu e ma makakipi mo faka ai le mo wasa ku le ke ku mau city e le ka udia se ar kai mingi nga pu e ala pese la fo le precise Samoa ya ma ya fata no uma ya inga pe ona yai ar tato company le precise Samoa ya onga hao mai ro le precise Samoa la seleni matu atu sa ro dipa mo le nga fa aftai I tato company le precise Samoa ya le fa no foi mar tala foi to ia le un foi nga fa fio ko mar sa kota ia le fo un foi tato mafutai lunga o le tato YouTube channel ya po kota mar freo ya fa aftai le motonga fa wa pe lan tautua ia le nanga ya pe ona ya ile na tausanga ya po le tausanga u fa wiu ya ile a mai pe fa tuanga ia ngalue ko korkota ile ngata fa la uroina o lo tato company ia o se wa nanga foi e tu sa male
mai latou na ui mai latou faatau lenei vaega foʻi o le tausaga se o marfai o le tausaga nei ia i le tatou fareo io e faafetai i le afioga matasila le au anae toe sulusulu le ala le pule au lelei vaa ia masiona faletua le afioga gafetasi ia fui maono sufali ia mo le faauau pea ona au mai le sponsor mo le tatou talanoaga mai lalo le faleo ia so malolo ma weekend io e faafetai ai le afioga matasila ia ma le tatou motoga io ia ae tatou talatalanoa io o mai le faiga nga mai le kou kirisimasi nga mai le tulaga i faiga fiafia ia wa o aso fiafia oi e ai nisi o wa malama na leila no malanga atu ai i malai malere o wak foi o le transit i muri fanua ia sa fa pela o ka ko in fa la ka ka fare lunga wala o le memoni ia ile o se i fa la ka fare ko ka ku kasi le ngai isi usenga tolu ta vale na lave ai lua yo ile wa o ka fare wala le fia ko pa o kera ke lo le velo ke longi mo le faswa ava yo le ava malosi ai o te fafetai o kere iwa ai se fala la ve onga ko inga fa le foi le kasi era ka kilo ka ilole o ka iloa e mai ma o soifua o nei fa la ve ya ai ar me ko ngule ko inga sala ai inga la ko pa o ke va ver sala ko ka va yo mo morile le fa malo foi le tutam tanga luengo malo yo ile tiute fai pea i vai taimi o aso fia le ngata i poloka i lunga la tele le vaenga tavalafi po le traffic ia o danga la tele pe ona iai ia i la tou fe vala au mo se so de mtanga luenga ia le asava ia fo ile le ngaru due fo mtanga luenga ia fa malo ia te o lo ngaru due malpuno wai fa malo fo ia ke o le ai ka wale ai mea ai malo o le telenga sfamtalanga malo nga lu le neta usanga le ua to oniaso mai ale lu olu fa ia tato walo ngai luma ka ko wanga i luma ia ka ko ku vai ku lu olu lima mase swinga le yo o le swinga le au mai lunga ko faina nga o pefua sadu da lo kapeka au mai lunga o se swinga le i mafai ona tato ausia au wa ke manga ku lesi kou ngā mtanga ruenga o tūra i mai fo se tasio ta mali se ka kala ngā on makua i makau kia le upu ngā mtanga ruenga o malo a service to be proud of po o se au nanga fo le fato tuaina mafai ona ave ye le fato tuanga le tunu mafai ngā usia ngā kai ia ai o le bena le ona malo lo se tamari vai kai mi foi tula i mai le wa venga sai sai le tua ngai si le sa ave pare mi na te bile ngalo ke ngame ile ngalo ke ya fai pera tala i vai ngale mole au mai o le tula fono nga lu ai sa pasia mai pare mene e nga lu e matanga lu malo ai amai ese foi fai unga ale sa ave pare mi ile na te ia mama i mawena ruenga se tamari ia tamira ne le unga lue tai from stone from musafa io ala ngala wala nga kuri mai mako mo ke o mai e fa sa tu langa o le toi fa tau ni o lo i lungo o wala savali luma falo lo fo i fa na ve lave no fuanga e fa fio ile tunu pe sa va ile tunu io wan menga ia alui fo ale fa nga polo ka fa ku fo ala la wa resita ta fa o lo fo ile fa tau alui fo ova i ngala wala ala kula ka savani e la kuoso ngala wala le fero e kavale fa ko kami fore o respiko ewe kuri mena ma ko e sieta mali mo ke mai fa nga ngale e fa tu langa le ewe ave ese ia tu langa me fa pea ona ole fa la vela vea io o feo ingale atunu i lungo o wala savali le pe ona tapena ina fa nga malu ia ayo ka kangi o ko ni poki o i pale mier ngaka oi lela sa avato ese fautuanga le sa ave pale mir nate isi tamalilia ale ma ngai ya yor kali tamalilia la le ta war so fo se tamali
o le mangaia i o le kari a le kamari. Le ai masesi e lunga ako kula fongo, ka kou kei lalo umar kula fongo. Wa foi le wa kule polo le wa esega mai kula fongo mo ke ngaru ruai. Ai fai mai le kala al pale mia. Ya ko ingo stu inga kai. Awa le fai ka. Awa le fai ka. O ngo le wa ka li poki. O le wa mai le o le kurira ko e o va ai se no foanga le saunga le mu. Mo la to lau e fa ka wila ko loido. Fo me o le upule wo avele anga. Tanga ngo le nothing. Fo me wo kurira le la ko. O le fa tino nga ruenga tanga ngo le e tu sai mar tu la fono. Sa au mai. Ia ai a mai le kari. Awar fai ka. Awar so nga fai ya tangata ya ri se tu la nga le ko fai lo tu la fono. Fai mai lo mar kari ale tai dia. Dei masis e o al pale mia e o ya kuila e pale ele lunga ko la fongo. E lalo uma fonga tu la fono. E oi. Ai ua fa marolo se tamali ima ma terminate langa langkong kalaki. Ia le la wa ve dei ma fa masino se tasi o fa masino ngo fa numa so fa se tamali. E oi. O le ngola kwala. Pe ya i le ka ke alu ya le melia. Wai pe fo ona ma tu la fono mai mtanga luengo tinam tamai tai. O le mtanga luengo leo lai fa marosia. Le tūlanga lea i alo mawha nau le whewha i soro taulanga. E wha tau o loa i taimi le tala whea ngai. Ioi. Ia wai ki viri karinga wa wha akauru se puruka slepo. Puruka ele a o te neti la haiti. O le mele ava koe se manatu. Nei lopo kau mia voi wha aperfi na ngalo na tanga ruenga. Ai le se ioi wha ngaru rui o la koe wha maro sier tu la fon. Wale mea iei. E mō lia mātua. E fai mo dia ko matua pe abaku ya matua le ofisaro le sue ma fai sia o inga io o ke ofo mo ka avea makua ai ko kau abaku ise tu ala lo ma fai sia o inga ile tu fau mo na ya lo ma fa na le yo mai ya vai kai mi o suefia I o nga io so se ku ai nga sianga o ma fau o fala o fa saina o malianga o le o nga le ava malosi kupu fora yo pefea nga koe kangi la ia lema ma valusi le kingo valusi koe manguku io pepe ya koe ma valila ungu ai le se no foi lo ma fofau o ia fata mala o oi io ia e o umbanga I maku o ma fa nga we ka fao ile vai taule nei o Christmasi a so malo lone so le ai mo ke pasia kwa so le la feo I mai ka mai ki malako a fikusi o puruka ele o kikingilima Io, o pa o fai ulu. O mo meo kafi sele ava. O kafi sele ulu. Io, o le mora kala le fai aku. Ke o foi ngi makua. O ke makua yo uofo. Io, to foi la ese fam talanga. Ai se fa wa tata no nga fa maru na yo nanga. Sa nga lulue. Il taimi ne yo fai nga malolonga. Ya, o aso malolo Christmasi. Fa solo to tau fo il vas fo le mtanga luenga so fo maloloina ila tau tau tua fai pea io le mtanga luenga ya po ila tau lo nga lui malai va le malolo anga afriki smasingo la ko malai va le fa kali kamano mata linga pasi io ya po le prestene o le fast supporters Utah lewe sabone kamano ia ore ngora kwala o kero makia ko kera fa kari pasi mla vale la nga ruwe ya nisi fo uso o to fa fine o lo fa ya la varga ruwe nga ore tau tuaira ya wa nga o ge marolo o ila fa ya nga ruwe mla vale ya mo mori fa malo yo o mori fa malo le mtanga ruwe nga tina imu malo nga ruwe malo la varga ruwe yo le wala mala fai ure ne tau sanga ya ruwa ko le o fa manyo na fa le tonu ia ka ko saungi aku ka ko ke ku vai le lua o lima masele le ya I matango fiena wa io mase tu langa le wangi ka ko ku vai aku le lua fe mare lua fe lusu lima ka ko aku ma ba ko ngi me pisi ya le o fa io pe fela ne ti tanga malo I poloka fai pe ngala la tele o le aunga o le aunga ia mo o kou ye kau mawhaale le ava
po le tūlanga i le pia, ma whioa i tā vale. Oi, ia, o leisi lea wa koe sala mo i fo mamlama. Ia awa la vierta vale. Oi, e le i maua mai se reporti man tanga ngoro leo po o ani fala lave na pau atu langa ia o lo va ia temine. Ma fala lave me ia ka o mangu miki miki. Pio na ia nei tavale fo inge ia lo wa ki fa au ka fa la ku ngofo au ku. Ele o le kele fo le sa o au ku ori. Oi, o le kele sa o e ka ofia mai. Oi, ia a tatu tartara noa. Whawhetai tiu te whai pea au nanga ese ala malo. Po ai lava se au nanga wale ta ua le lato tiu te po le lato tau tua. Ia ai o si la fia. Ia le tūlanga le tele o loto sao ta ua a wale tau tua ina. O si o tatu wa tunu. Ia o tatu iai le vai tau le nei o aso fia. Ia ni nai mata upu mo whaifo ona tu whatasia le nei a fiafi. Mai e tatu noa. Ele se mata upu telefo ine ona ole wa fai balo lo nga toi manisom tanga luengon malo sa ma fai o mo wa ia ka ko sa ma fai ona mo mai ni so tato ala tato tato no tato ini vaenga ole ma fai ona o ile fa so la fiafri nei ya ma ka ko ka penga ko mo ka usang fo oi mo ka ko ka penga ko pe ole se tūlanga ole e sa uni e tau sanga fo ya po le ar kulanga ke fa fero ia pe ke wa ku mangi me pispisia ya po le ar tūlanga ia yo fa fero ia le fa tasi bai ya le fa tasi ma le tato tala no nga ne fa fi ya le tama ya po tamari i longa yo le si fonga tai fo ya po le fo ya tu epa fa tai pe ona mafuta mai lunga tato proclame ne fa tai ho ile tamari ya o le memo moaya e uiana na mau e tunu mamau o le loto ato o si o tato o tunu fai mai langa na ia proclame na ia tato wompa anga ia tunu mamau sole oi o le makua i langona le fia ile langonango ina o si o tato fai ngā malo e kuri yoso i folo ma le au whaleanga mea ia le au whaleanga mea la ngā lele a ngai mea oi le au whaleanga mea kongo ngā lele a ngai mea mai tauina le toa tele ina nei vai tau o nei o tātou ainga o wo o paanga malanga mai atunu mamau lea mo i to tonu o Samoa oi o ke whai yaku lau kala oi o ke whai yaku lau kala o le sika ngaka o le whaafahai le ka sau Samoa o pasi yaku sa pea pasi o le whaakoru le ka sau tau sanga nei oi ana mi lau kala le whai yaku o le nga fakia ngai ka ka ku langa ko kongi o pase se sa mo ai ka fio o ke le i lo po le ale mele ve si so ile si ku le ile valele o le ma fa ya ka fio ai mai tato atu nu i tu langa i va alele ma matotongi pase se malanga mai oi ha pasi on sai mai le ai ku se o mango kongi ai ka la fu de oi se o mango kongi ngā langa wha avai se fina ngā lo le whai ngā malo fau e nei. Ia wai kau ki harua le upu fau. Po le a le whai mai o lela wala malam whai u le pai inga le. Le hei langa le pai inga mua le al whato toile tu sa mo tas. E fau i le pule ngā malo. Ai le fau le tautua nisi o tamari. Pe fwela ona yeri tamari tai pā le mia. E le fau le tautua tunu. Eoi. Awa kako whao ngā le upu fau. Ona o le vaenga whai. E fau le tula i mai ta ina tunu mai pulenga ale hero pipi sa ya ile fia tau sanga talwai ya ai tula i mai vaenga nei ma nisio swinga le lei oi nisio swinga e fa ngai ti ai le loto oi ya ele mfango pepelo ele ma fainga o ro le ma nguia lo ainga mama nuia le tunu i tulanga i tamau ainga ai mai se o le whafoina le whainga malo wai nei o le tatou teita inga o se o tatou tunu. Ai o pepero ako e mama. O le mea lea, mo o e ofo i kakaka ngi whaiangi kala. Whamai wale se kupe lea ku o upu lava e tau whale ngai.
fa mai wa ke le swinga o le atunu ina o tula i mel fa malo le ai a mai le swinga sole ele o se swinga fo ile ai o le fa leanga o ke ofo wa o le me o ke ofo le malanga mai sa mo nei ma feola i sa mo nei o mai i tūlanga i le anga le leo le atua i so tato atunu ai o ama ai o ama ma pepese mea ya ma alfa malo se o we ofo ioi anga ko pe o pepese re pepese itangata ye malanga mai atunu ma lango fa malo e o mai ma ko kupele ma fa ngawi o le ele ma fa ngau ko kupele ma fe fio tama ai ngala mai ma ai logo fia o ko le ya le ko sa o le upor ko kai ngai ko ke e vale la fa maru i fafo o ko nga le mai ma fa le upure iyo o ko nga le ko ke mai le ma fa tala le anga ila tunu a fa ye pele ya te oile atunu o Samoa pe a fa pe e te langona la vai lo tino o le atunu o le nei sa e o la ma e soifua ne ai o le atunu e te fa pele yai i lona tūlanga tūto atasi. O le ala le mea le ngo kalu ma fai fua kala. O le aku nguu. Awa e alala i fafo. Ma maua lo tama a inga i fafo. Kamu fai a fai mase mea wai ke. O lesi mea lewa uloge. Sole. Se kau solo muar kanka i lea o ngamba ngi. Le sau kau kala ngi. Le sau ma fai le kala e fa le anga i le atunu. O le to atelo le atunu ua failo la tau sao, ua fai fale o la tau ainga. Ua fa tau ta vale, fa tau fanua. Ua tina e o la tau ainga i Samoa nei. E ngā lulua ia tunu mamau, ona o le atina ina o la tau ainga i Samoa nei. Ia ngā. Eoi. Ia ngā kongua. Ia ngā kongua. O ka ngaka kongua ngā leo mai ma fia fia, mau mai fai de tala le lei. Isi o tatu waturu i Samoa nei. Eo. O le mea le o le sau i Samoa. Ele ai se kupe ka whao ai. Ngā sau ngā le pe ngā le lima se lau ka la pe a se ka la. Eo. Lua whare o loa e aru iai uma. Ma ke iala ia le wa sau ko mumu ma whai le tala. E wha le anga isi o tatu waturu. Ia. O le makua i le matango fie. Fe ele aku ngā e o lai o ia. Fe ele mea ngā e o lai. O le upu lea le fai so nge tau tau so i fuanga. Ele o se upu ngā o Samoa na vea. Ioi. Ele o se upu ngā o Samoa na vea. O ke ngei wafo i fai siko ke lo ngai malo. Ia mau ki whelua ingi. Sole. E o mai ngai fai mai sole. O fe ele ka waka le fa le pepese a kua isi kaka ingi. Ai se vai ka ngō fia ma mau Samoa. Ilo Australia. New Zealand. America. O lea la kua yo ka ofo a foi lea. Lea le mea wa lei o ngā. Pe wa a bifo le. Pe wa a vane le tūlanga. Le fie tai o le tunu. Ma mea foi lea wa ka ngofi ya ye. E tuku i lalo le tunu. A fai a ke le fie o ye i tai o le tunu. O le vaya o ya ngā makai o le kungu. Ai awangi e me lea i wha manu yanga le atua. Le manu ia yo a inga i Samoa nei. Awangi me lea wha manu yanga le atua le nei o lo umatou ai i Samoa nei. Le ai se kūlanga wha pēr ngā o iai. Le ai se tūlanga o se mativa. Fe ele makiva le ko ki pipese. O ea meo makikiva. Le ai o ni kupe. E halanga le se kupe ku le kanga le Samoa le alu ngā rue. Eoi. E halanga le se kupe le to a tele le nei ngā le vi inga o le atunu. Fa mai sole fai mai nge e kaunga kāre so i fuanga i Samoa. Eoi. Ai o te whawhetai fo i nei tatou tangata le malanga mai Samoa nei. O leo mai mai tau nei vaenga. Eoi. Na mai tau nei vaenga le lei. E mana o mia o na fau ai isi o tatou atunu. Tai peo tūlanga i whanatari malo. Tai peo tūlanga i au nanga ta vale tongi peo ta vale rent. Au nanga i ta vale lau pasese po taxi. E lau te au mai e fautuanga ina ia wha leo atu. Mana ia nisi au malo sa wa peo na mato whelo. Ifa mai kota matango fiesi o tatou atunu i Samoa nei.
na paua lea ia whailoa. Le lei e tau wharatari malo, le lei au unanga. O kokongo poko wharatari malo, se koe whaifoi se ngaruenga. Whakorani meu kupu. E uru whale ako kokongo, ia la le ta ua ni se wharatari malo. E oi, sa whapea o na whailoa mai. E uru whale ako i kokongo. O ka se ngamu ka paa. E oi, o whai ako, nei no pora au whai ngaruenga, nga koe wako aula ula i kokongo poko. Nga wakula i o malo, o aku wa ufuki wa mangpa. Ai le ai se nganga i wharatari malo a me, e a mai se poku mangka pa whapea, e wha mautu wa ini malo malanga mai. E oi, e peo tulanga na, whawhetai au nanga malava, whawhetai i yate o tau malanga mai atunu mamau, e oi maasia na i o tau ainga, maasia se o tato o tunu i samonei. Whawhetai lo tau sao taua. O tau fo i wale maua se ava noa e malanga mai ai samonei. Ona one tele o totuangia i ngā luenga. Ia, o le lafo mai tūlanga i se eleni i nei o tatou a inga i samonei. Ia, mā lo whawhetai. Whawhetai lo tau sao taua. Vai, o lau kupe ngai lafo mai lo a inga, o lau kupe reke South Span ngai Samoa. Le fui au ani maku a inga. Le au ngā i so se Samoa o au mau samonei. Le whaka avale vale solo ai tonu nei mamanui ai matou. Ioe, mela lea, whawhetai lo tau sao taua o tauolo ai tau malele ia tunu mamau, i so se vaenga o le lalolangi, whawhetai lo tau sao taua. Lea ua malama whai u atu le lua orua wha, sao tau whea ngai, ma le ngaluenga whita, o le lafo tupe mai, i wha lave o nai o tatou ainga. O le mea moni, e le mawhai ma kou le ngofi Samoa, ngā whai i wha lave kikele. Ia, ele a fia i fua i la tau e lava tamba ainga. Ai pe o roto sao taua lea. Po le arfa lave la po ai fea, ngā ka uba ia, wha merko i ngama no makua, viri fafo. Ioi, o roto sao taua lea. Whawhetai tele lava. Ioi, mai le nei taimi atoa mai a Januari se ia o mai a Tisema. Le wala malama whaiu. Le nei tau sanga. Wa tele roto sao. Ioi, wa tele roto sao. E le whai ngofie, le au mau i nā tunu. To tongi ina o tūlanga i whale. Whatupe ina o a onga whanau. Whatupe ina o tamau a inga o soifuanga whai pea. Ai, e whaavanga vanga lava se vaenga o se leni ma tau tupe maua. A wana i o tatou a inga i Samonei. Ma lo whaafitai, i le tau tua. Whai pea. Ia, e la whaawawa fo i le rua orua lima. Ka kou ke ave a kua ia whapena. Ioi, ia, ua, iai tangata ua, o se ri tala vong se furu toru tau sanga le, ua mō ria le mtanga ruenga o leo. Ile, whaalawe le sa tūla i mai le wafu i sale longa. I wa whangoka fo ia lenga mua inga. Se furu toru tau sanga pe ona whailoa mai e le fionga komsina, ya awa paau, longo tino. Se furu toru tau sanga le matua o se ri tala vong. Lea ua mō ria. Ele mtanga ruenga o leo. E tu sai marisori ngā tūla fono na ia whai. E kupulanga mono uakari. Ioi, e kupulanga mono uakari. Winki. Ioi, e makua i la i kiki la varenga i kama kiki la uva aia kuia i on tausanga. Ore sori tūla fono. Ole makua i onga ore sori kula fono. Ole makua i onga ore ngai sori ngā kula fonga whai. Leanga yasu ngore va mua ma faa lea ngai nai pe faa lea ngai nai va fa ngota tolu man tua va nei ya se kasi company va le malo saina le sa fa ngota ma mai e kali ai ngi samo kile la ko ikalafu tolu sela mo tu pofe le la time o fono ata yo malor tau pulenga le na faya mai Samonei ya Oktopa. Le la na a ese to fa le fior minsta ya olo a fo fitivai. E ave va ya wasai kai umale of telem tout. E ave va ya murfanua.
si fa ngau le wafu awala le tulanga le meri la pasese le sa tau e tali e malo ayo sa avela va aya ave kawe o isale longa ile wafu le isale longa ma fa ma se italia le tulanga i se tali men fam snonga wa sa ave tau sanga le ale mtanga luenga o wafu ma taulanga se fa ma ku mai ya va nei se fa tau ese ele mtanga luenga o wafu mtaulanga ina ia koe kava ia kupelea kusala afa ka au fa ngoka samo peila ma fu angana na aveiva ai mo teri salafa ia okay ofo fo ile kama kiki okay fa ya kore la kiki se fulu tolu tau sanga ole makua ila kiki la olea wa fa alea ngai nai nisio aseta nei olea wa ilalo le malo o leo i lalo le malo o ase kale malo o ase kale malo kolu va ai se furu kolu ka usanga nga so ngwa va mo ma mu mai si va ole fa no no ono mata upulni o leo le avala au lu mo fa msnonga ya February o lu o lima ile fa msnonga tupulanga talavo se ka ko va ai ile onga o le molianga ia ona umon fatu langa tu ia vaenga uma o mta upu o tausanga ila to memoria ma fare fa masino e vala awa o le tala voda ele vala awa lu le fa masino maurunga e vala au le fa masino tu pulanga tala vo ayo sau ina le fa i unga wanga sa o inga fo ile fo inga ko toi fu ta ma fa fa le ngi wo mu ngi aseka le ngi wa mu ngi aseka ia ta tonu le se makua nga fa ya ku songa alo sa wa alo susungu va ala le ai mole kama kiki alo le ka inga mole kama kiki fo ile wa afu ka mi le afia fila nga mu wai va aya mole kama kiki fo ile e ola fo ai le usika se makua afia fi uma le wa uma voli fa na la oi fa le sauni ya fa nga lo to la afia fi le lo por ala nga mena fa no le va le no por ala nga mena fa ilunga ile va anga sau ngai le mu le o ile au va o le tato va fo ile malanga i mo teri sala fai le di sa mo fa anga mu mai ngai le o ile au va ai do va mu mai mar va nga o ye ko yer ge aseka o ye se ko per kama kiki ngai marong ai nga ko ngai aseka ia ne ya fia fuor pitola o nei matu a fa mereka la resi lo makua ola ifo fa valvale le la wa mai a mai so ngan tanga ngo leo mai wa mawai le ali tala vo se futo tau sanga le wa molia mai ole aso ma o February o tau sanga fo o lima le ole ava a wel mata apula i luma fam snonga ile fam snonga le tupulang tavo kwa ia lesi mata upu fa fam snonga to o yesi tatu tala noanga ona ua lungana lo fo ia fina ngalo fa ali o le tunu ai mai se le litio le sini fa pea o yesi si o mafuta maritemine se share tu le tato live ni share tu le wali ile sini ia lo wava ma lo fa lo tele o te fa pea tu le ngali ile sole se o mai maule o la le akua ya ke o lua anga ku ula le lua isu Australia le mea ke lua yai mo manga ya ngai lo le falo mau le lua isu au mai sari fuala lo le o le fam simsili kwa i le mafau la mi ke le muri ka ia ile ngore lua por klame maota sa moavi inga o le atua maota sa moavi inga o le atua la o mai rua ingoa sa o le lunga rua pepfanga ma le lunga rua kusfola o lea saia
male malo to lua lea o kere lopo mu fai poipo po wa po le kulanga wo yai ya mea maile le wa fiari kiangi au le ngosa oranga mea maile o le asonga faya i fere ro le bafofa o le asonga faya i fere ro le mafofa io over ro le bafofa mea nga e maua i mo me o kangaka fo inga e ole ngia le atua mea le maua ya ke urua la ke lua ola pepelo ya kua se vai le ke leo le kusipa ia ola ele o filu mo le screen ola o porkalame le fa ya kuia le kusipa ia le fofola mai luma o le lua porkalame o vi ingo le atua e kaka ai sila mai le kua le loko sole e makua i a asa ola le leanga ma le leo le loko ia le vafiga le leo mea mai le tu lo le atunu nei mai tau mai po le ale ingo o le ingo sa le figa le o le ingo sa o ale o vafiga le ilunga o longa pe fanga io ba ya kuari wa pae ela amoku wa malaya wa seku wa halu koko ua malaya ku e mareola ua malaya ola io ke wa sa mai se si le ngor fingere alo ke fa ya ku sa o ele o se taimi mo le wa ku mo le ngor sa o fingere ele o se ngoala nga fa ku ka ku o le ngor sa o ale le o ke wa fiari kiyama ai u fingi o ka ko o se si tulanga fa pe mai wa oni upule ma le ai o ke le ya kulanga lo ke ka usa o ku le ngor finge le o ke ka kala sa o ku le ngor fa finge le ko na so fai fia mai le fa unga fa pasnonga ta upule pe ona fa amao ni ai le fa le mi ngao o nisio matayo la fio anga ofenga i le fa masnonga maulunga ai le wo le fu ka ofi fai mai le ma fau i le fa masino sili fai mai le ma fau i le fionga ya sa tiu si mativa perese o ngei kangaka iai lo tali tonunga e le koe kuku mai Samoa e pala ya o e pala ya o vale le bafofang o le manino o le mangingo ya o le fai uana o mai le famtinoka e o yese famtala o le ngo sauna ele la nge ke o kai se nga for ka ko ka nga ile ngor o fingele o longa ngo saunga o inga o mai le ngo sao o ka ngaka o longa ainga o le ngo saunga le mafuta mai nisi ona ainga i ngata to por kala le fa sa o mai le o le ngo saunga le wo ke ya wo fiari kia ya la o so fiari kia ka ngaka nge yo le wo makua i ku o le fionga pa ia le atua o loko ma me ka kalai e makau kia makau kia o vale le mafau ma ila ko ye pie kusi e ma pie ko e ai
ia wai poloka o le vaenga le alanga nga o maua mengi ona e lafo mai le atunu le mafau le io fai kwa wa pala fai kwa wa elo lu le tu lo ai fai ya le mafau wa uma ta yo le atunu wa o fa fia ngainga o au na tofia le atua lea ua o i fa masino fa masnonga maulunga Samoa wa o ye le mafau io e ke lua feoki ai ngā le aku o ke lua ai io e ke lua feoki ai ngā le aku o e le ko ai se ko Samoa sau foi na ia marisi fa ki ngoi ki le o kanga ka e po ia o le mea e kasi o le vanga liu le mea o le me fela kwala o le vanga liu o risi mea a le pisa fa foringa io le sa fa foringa a ua le vanga liu le ka mai fa ki ngoi ki foi le ka ke fufia i roko alo fili mamaka ele o se fa mabulu ai o ke ofo ngai kanga ka le wa ka wa ko e posi fo i lunga longa vi inga fa mai o langa o longa fa i longa o le kimiology e po le aia io e misi a mara crimiology ai kimiology lo ma io ke ofo ngai kanga o ai kanga ka solele i le kanga ko e vi inga ia se vai wa fa ya longa vi inga wa fa ya longa ia vi inga sole ele o se poko la le mele ele o se poko le mele se o ko ki kilo fa longa ia fa merpa se o ko va ai ku fa longa se ka ko ki kilo kasi le a wa fa ia ia o nga inga io wa fa ia o nga vi inga sociology criminology a fa Samoa o le criminology io se ka ko fa u ka ye bo ko e kusia ia longa vi inga ai mon mor ka ya ka mai ele fa ia so nga vi inga mela le ka o mon mole familiarity ia wa kere ropo o ska king on maka upu o le familiarity soli se o kere kari kongo e poko le ko nga awa o le kaka poko o longa vi inga e fai e istata io ai le ma fai e se kaka poko o nga ko e ngofo ia ma ko e fai longa vi inga i la ula fa Samoa inga o fai longa me le ka o le pauality o le fai pauality ka ko fo ile fai unga al fam snonga in ta upu le afenga e se le manino e se le manino mai o se fai unga ka ke fa longa ko le ka lo ka faku wo makua i ngofo le ilo ka faku le ka sa o mga omia makua i ngofo le ka le o lo ka faku matango fio fai unga mai ile au mai ngor fai unga ile mta upule le va wa fenga mala va le sa toi a pili ya ye ele afio angor au va
le solia e a fenga o le fai unga whamasinoa. O le mea moni. Wa e kaka wa kure e. Pe ia ua iai se kure e. Eoi, mantuale. O lewa au mai le fai le unga o le whamasinoa. Wa kiuti. Ua wha maonia le wha le mi ngā o le whamasinoa. Por contempt of court. Ua wha maonia. A o lea e rei au mai le wha unga le whamasinoa. Lea wha pia mai. O le tausanga fau le aso se fulu iwa o Januari. O le au mai le whai unga. O matai e toa whao le fio anga o whenga. E au fia ai male whai pule. Ia po le fionga ya maurolo tavita. Le whai pule o sa nganga numerua. E oi. Lea la, wa au mai le whai unga le whamasinonga. Ua wha maonia. Wha whekai le whamasinonga. O le ua wha maonia. O le whai kirisi masi kua, le whai kirisi masi ronga ainga. A wā o le mea moni, la uwawa ai le whamasinonga. E wha ono whale pui pui i la tau nei. E tusa ai ma le onga onga. O le solinga tu la fonga. O le wha le mi ngā o le whamasinonga. O le unga sa o nga. E wha ono whale pui pui i la tau nei. E au thia i ma le whai pule. O sa nganga numero lua. Ya. Si e tatu tā lia le whai unga i le aso se fulu iwa o Januari. Lua afe, lua sifulma lima. Le maa singa lela a makara vai aso lea. Ona o vaenga sa tilo i ai le whamasinonga. O le mea sa pito sili, ona wha iloa ai se tūlanga wha noa noa whamasinonga. Ona o le sui whai pule. O le sa whai mailanga whakarangoanga i runga o le. Ele TV1. Sa au mai ele tua le au waa. Ta wala mele tolo ia. Le whatala noanga na ar whai pule po le fionga maulolo. I lunga o le TV1. Lea sa ia whapea mai la kouke talia ina le whai unga a le whamasinonga o whanua maswafa. O i o lato ele o lo o no foia le au waa. Ai la koumla mga ia. Makua i onga ke enga le whai unga a le whamasinonga maurunga. Makua i sa le ka kaunga kupu. I loo nā tari tonunga. Sa le ka kaunga kupu se la fonga whapea. Mai i se fofonga o se whaipule. Ma whapea mai. Ngā ke enga le mōrianga. A voi nei le whai unga. A le whamasinonga maurunga. Tanga lenga o ara saunanga maurunga. Ele ai se fe au ale whamasino sili. Ele o whenga. Ele ai se fe au ale fionga ale whamasino sili. O sao o la fonga ia sa whaia maurolo. Ai sa le ka kaunga kupu. Mo le a nga i le luma nai. Sa le ka kaunga kupu le melea. Ona lea. O ia o le whaipule. O ia o le taitai o le atunu. E avialo e mawhai pure o se tasi o taitai o le tunu. O ila kou o lo lufilufia tu la fono. O ila kou o lo fausia tu la fono. A wale lima taitai nai. O le atunu. Ai ane me lewo sawai. Na ale fai unga lewo amaine. Na matua i faali le langona faa noa noa o le whamstonga. Ona o le tūlanga i la fonga ale li whaipule. Polo ina le whamstonga, po le fionga le whamsino ya sa tiu simativa, kopi le fionga le whamfitalai o le palemene, kopi le komisina o le tanga luengo malo le malo, i le faai unga lea. O le kopi la lea i le fionga le whamfitalai. E tanga i ai le palemene o Samoa. I winga. Ma mio tau loa.
I winga ma miu tau loa. Mea le maua le ova o le aka mamai. I lo u lea tantonu. Mea le maua le ova o le aka mamai. Foi le ufa pe ala ko la ko wa o siri yaku. E o fam siri voi lalo lako maka foi ngai. Ah. Fatu lo wa ina I wompa anga mai le la fanga foi ofenga. Mana ya fio anga wa fia. Ada bunga kwala. Le la wa fia. Sa le tatau ona tupu le tulanga ya maurolo. O ia o stangata atabai. O ia o se fai pule o le mota. O le pale mene o Samoa. O ia o se taitai. Ya. Awar mea moni lo fako. O le fai unga. Alfa mstonga. No vape mai. E faa ono iai se faa salanga. Faa fare pui pui. E faa ongo iai se faa salanga. Faa fare pui pui. Pule la o ko hicha pipi po le arko riu ngai riu wai ko tai la kana no fa ko. A le mo fa ya. Ah, e ka ai fala I. Langa wonga honga kile. Wonga kile la fonga nei. Ai mai se o ngai o inga. Oi. Ai mai se o ngai o inga. Le fa pe o fa ya ko a me o ye se me o le fia ya maulolo le ai. Ona o ia o le fai pule. Sa le ka kaunga nga kupu mai le mei se fai pule. Se o kou a vema fai pule. Se o kou e koke. E o le kou sa vali koke fai keke. Ona o le tilo atu le tunu. Fai mai fo ia fua mai maunga manui o Samoa. A lea. E a fua mai li le fai pule. So le ka inga. O le ola whakau ke I le whamasnoga. Ewe. O a mangu ia o mai le whakika inga ngi fai pule. Le ai se mea. O le ase mangu ia o fua au mai fai pule ngi. Le ai se mea. Wanga o se whakika inga le lei mo le tumalo. Ewe. Wanga o se whakika inga le lei. Ma o se tala ave foi. I hisi atunu o le lalolangi. Fai mai le fai pule o Samoa, fai pule o Palemene I Samoa. Le ise fe au al whamasino sili. I mata upo pe ona iai nei. Ia le ala. Le ala ua mana ia lo le whamasino sili. Le tūlanga I la fonga nei. Ia le ala. Le ala. O e no fo lei. O le kari le ai. E ua oso so mai. Karu wai le whautauta le lei. Ese fo ilo ufia whalongolongo ai sau noa le whai pule le tono Palemene. Ioi. Ai sa lilo yo manatu. E o ora na whaato whala inga. I se tūlanga whapea. Ave le kopi le matanga ruenga o leo. O se tūlanga le leia te au tūlanga lea. Ai o se tūlanga whaanoa noa foi. Ioi. O se tūlanga whaanoa noa foi. La vatu mua le tūlanga o te fia I le whai. Unga lea ma le kopi ave le komisina. Ono tanga ruenga o malo. Ona ua mo moli atu ele fionga fa masino sili. Se fe au I le mtanga ruenga o leo. I le mta upura. Ai o lo fa no. O lo fa no. E atangia mai ai. E o lava ile aso ma mea uman tu tupu mai au va. Le ai masenga ruenga leo safai. Le ai masenga ruenga mtanga ruenga leo safai. E le o mtanga ruenga atoa. I la to e fito tonu yele mata upu nei.
I lato tunu e fea ngai male oe i mata upu fa penei. Le singa rwenga leo leo. O le ala le mata ngō fie. O le wha tonu atu e wha msinonga. O e wa ai i la kou ngei sa. La lafo upu. Sua i lalo ia meto tino. Wha leanga maumanga. Wha leanga ia tonga whai. Mea sa tua ia ile awa. Eoi. O le ale maka ngō fie. E whaiaku waire. Le fionga wha msino. I le wha urulunga mtanga luenga. O e wa ai whanga iang wha papa mai ngā. Longa winga yo o mai le aso al mata upu. Ele ai se mea ngā whaia. Ele i o leo leo. E tausi li polo inga lea wha msinonga. Le wha kongo wha msingo i. I le kopi leo avel komisina. Eoi. Ele i o wha kasi leo leo. E wa ai i le tūlanga lea. Ma mō lia mai nisi. O lea fio anga whenga. Sa so lia al polo inga wha msinonga. Eoi. Ia. O ngā. Ia, levo wai aku levo wha kasi mai si kako o ya Miti Edwards. Ok, lilo ki kako Miti po le alme ringa sau foi runga kako po kalabe pe ade piefi. Miti. Ok, wha aku levo wai aru i whafo levo wai kau kala mai whapea. Ainga e fonga il malai wa alele. Lafo mai ka ngakao waka. Makua e lafi le lei whapea i lo pūlo. Ia, Miti. O a fere ki wha meke sau ai. Lua olua lima mei. Sau. Feo lolo fai asi mafia fia o la fonga yanga fai mai i. Leo ke kau fia umanga. Ioi. Makanga. O kou ia hita pipie ngofo i wafo. Ia lea. Baba ya ngā Miti. Kai peia mea ankelu. Fako a valo mai ara nguku i wafo waru. Ioi. Fako a valo mai i wafo nguku ngofo koe kūra kūra. Lai ola peng fiki ai. O se upu le kai mirenga i Samoa. Nan menga ele sa wai ngeye. Ioi. Nan menga ele sa wai nan menga ele sa wai ngere kimi ai ngofo ngere kimi fa por kalami. O va kali kwa. Ioi. O va kali kwa. Awa. Anu vai ko por kalami la ule ma fa le kiaru ke. E kiaru ki fa long wai. Ioi. Ma o le fia la ai valea. Anga ile ngofo le pa langi ke re ro nga ngulo me ai valea. Anga le ia le pa langi ko inga nga sa e ngofo i ke re ro nga ngu. Ai valea. Alo faya Miti. Anga. Kalo fai. Sau la ingai. La e maka la ale ubanga ayale ulo koko la isale la ufayanga e maka la ya iwoilo. La fuelo mo salima. Kalo faya Miti. Ya. Wilson faisilo makua. Iyo. Mele ka ole lo makua fa valea. Iyo. Ili ko nga ka makua ya. E la ki au mai ale se lumanga ile leo la ko kala fai. Ko nga makua le. Mele ka ole lo makua fa valea. Iyo. Mole haru ka inga fa valea. Ya lo ke ngofo ako kai meu leo. Ya le ko fa ko pala. Kai meu fa ko lo fisa leo. O ke ngofo ako ma le ka Miti. Iyo. Mai ar kiri pang fa ma wele u le kau yo nga vali ki vai. Nga. Ele se lava. Ioi. Kako koe foi kako ka upu. Ai wa alu Miti. Ole o songa mai ngai nunga e maku ai. Ioi. Kusale Miti ma le seri ile pisa me Australia. Le Europe ole le kama puloku. Le fe mai puloku la sponsor. Ioi, le fe mai ai ka la sponsor. Ioi. E ku kusale le. E ku kusale le. Ya. Kako koe foi la kako por kala mer kako kala ngwa kale. Lewa kako ya ile kopi lewa ave mtanga lwengo malo.
anga whaapea ngā whai. Anga whaapea ngā whai. Eoi. Anga whaapea ngā whai se ngā rue ngā leo leo. I le mae ai o le whai unga le whamasinonga. Wa whai unga le whamasinonga. Auange I koe lokea se mea whenga. E o whai ala o ba. Auange I koe lokea se mea ele nei. O loo vivesi ai. Ai ngā soli la vai a whenga polo inga. Ai mai lei unga le siaso ai o ia whenga le siaso. Manga ese wa o mōli yanga nei. Whaaleanga o mea totino. O mia o la au malosi. O anga ese po sa peru se turau. O upula lafo. Ia la songa whai ala ifia. La songa whai la ifia. La songa whai la ifia. Awa pēr mai ngefa masinonga ya yang wani. Whan pui pui. O lea se le songa le lei o mai kum ka upu. Lea se le songa le lei. Le se mea. Le ai ma se luma na yo sa moe maua le maka upu rea. Eoi. Le ai ma se luma na yo sa moe maua le maka upu rea. Ei ma se luma kai. Mai o se maka upu e onga honga. A fia me totino ainga. A fia no lato sautonga. A fia o lato mafaufau. A fia mafaufau o nai whanau. E feola ifo maleola fefefe. Ongolea, va ai sa peru tu lou. Feoa yang masa peru le awala, ngā o ka ngaka pala a ai. O aku mala au malosi fa papa. Leo fa men fa masinonga. Aver kopi mtanga ruenga leo. E ngā lulue, ma se iwa ai uma mai i la au malosi nei. Ma i la tau nei, e o mai e whai morianga, e o mai e whai morianga. No, ngele ai ma se ngā ruenga leo ngā whai ei. Fui la ukala whai. Anga whaapea, e a mai le whai ua wha masinonga. Soli e a whenga i le aso na so ai. Ai whai ngā ruenga mtanga ruenga malo. E a mai e moria. Le ko iai ma se ko e kui whangua la. Ono lea. Le wa mai whai morianga. Eoi. Le wa mai whai morianga. O tūlanga na. Le ala ua o atu. Le mata upu i se tūlanga. E le fia wa ai e le atunu. Eoi. E le fia wa ai e le atunu. Ia. E o tūlanga na ni ta upu le a whenga. E o na fia mai ai. Le fionga le li fai pule. Aso se fulu iwa o le masina o Januari. Le masina fau Januari lu olu lima. O le a au mai e lo se fai unga whamsino. Mai kala muna muri le fai. E fa aono iai se fai unga fa far pui pui. I le mata upu nei. Ya. O se fai ngan tangan wengo malo. A fia mai ai se alo le atunu u longa tu langa fai pele. Mai fo ila fio anga ofenga. Ya huko fata, ma se tasi o matai ya fata voi se lafi. O makai mea. Leo se fai ngale sa maua mai tu langa ila malosi o pepa mamba vaenga umai fa o ngā i mo meu fala u fasa ino laisa. Eoi. Ngā maua mai umai. La au malosi e le fatanga inga. Fai le no pola au malosi a sa fa o ngā iuka i mele sa fai la wa. Eoi. Ngā. O kuranga ngā. Eoi. E maka ukia. E tūlanga. I o se fa inga ia na fai mtanga nunga malo. Ai maua mai ai male tūlanga i la au malos. Maua mai male tūlanga i la au malosi.
O la ua ia na afia mai los fainga nei. E mai le ala fanga o fenga. Mai la fio anga o fenga. Eo. Ia. O le a o i fola ngai makai o i faile la ia mea. Ai le si kanga i fo le loko i fale o le afio anga. I tūlanga i fuala au fasaina ia wa afia mai. Tūlanga i fuala au fasaina. Ia, le ala o tau fia ni tanga rengo malo. Ma whanga solo iso suenga. Ia, ma tui nā tūlu mo whamsnonga. Ile tau sanga fau. Moro wala wino na ta upu nei. Ia, ura wingola wala. Le ai fia hoa isi au iaisa. Le ai whakar parua solo ma fiu rava vale solo nunga au wala. Eoi. Kaka sole pe ka hanga firo iaisa pe malori. Pe o sili akro lako malosi. Eoi. Pe o sili akro lako malosi. E fai le aisa alu ilalo. Awai lesa isi mta upu satu lai mai funga lei. I whakatat pas. Le ko kikia fia i ta vale. Ale fionga fo i whalo longa alu pi matasila. Wa vai wa ula makila le aisa ku o farfakan pas. Le ala wa ku fa fige. Ku ila wadia. A kongi re di ala. Le ka wa fia lo marka vale le fionga alu patsi. Se fa au kala ye. Anga le ko e ka o fia la ka maki. Nga o ifo yai. E alu ale aisa lafi. Pe ma wala lo ifo ale aisa. Wa makua i fale kongu wa foringa. Makua i fale kongu wa foringa. Orenga. Maka ukia le afianga o fala o fasaina. Lea ua yai si o tato watunu. Maka ukia. Ua kakau o ngā koe keu le tūla fono. Ua kakau foi o ngā koe ilo le fasalanga. O fasalanga, ua makua i le fe kauia. Pea le aru kakai hauri te i ukai kau malala. Kolu masinga sau, koe aru kurei aisa. Ongo masinga sau, koe aru. Eoi. Se vai ngene me le whaingi. Ai anga wha apea ma lesi vaenga. O lesi tu langa le te tau on tilo iai. E wha atupu manatu. O ku langa ni kako liko le ek. O lea e anga vaa ila tou nei fuala ufa saina. Ile lo ie ko kongi kako kupe. O lea e anga vaa ila tou nei. E whaia tu langa i fuala ufa saina. I mo meo lo ie ko kongi kako kupe. Liko le ek. O ingeila i Samoa, e whaisi tūranga ese mai isi ia tunu. O lau likor eide ko konginge, a e whiwhiria se lo ia, piko silinga maua lungar kūlanga, o lona tūlanga whaalo ia, mara tūlanga whina wina anam ta upi samone. O le lo ia kai ko kongi na alo. Upu malo, e au fia i kako. Ioi. Upu malo, e au fia i kako. Waka kawa ave ese, ia kūlanga i le likor eide. Mai mo li yanga nge ole or kūlanga ki. Kakau am ese. Se vai nge yai fio wa i solo ngi kaka sol kula fongo. Ma o e fai whakakarua. O e fai winga le ma fau. Ngā oi. Le fai ngai le si whalo lole sa ngā oia. E aru al fai ngai whapea mai le ia lai ku. Le li i uru po makiva. Fia mau mea. Le ma sanga sa unungan pokalame ai kakaka. Makiva. Ia la oso kau kala nguku. Au mo fai sa we fai se fare sa mongi. Wale upure le la fai mengi fo. E ala nga oi kangaka. Onga. Wa kau karso i fuanga. Sole. Si ko nga fa makalanga lea. O ko nga fa makalanga lea. Sole. O le mua le pukoko vevela. Eoi. Kangaka ya afia le meanga ke la veai. Kulanga i fuala ufa sainga. La ko kongu ia le fai le melea. Ngā oi fale oloa,
nga oi ka vale mai wo ka vale mele le atu du isamone ka ku ngama o ko me ko kingo ka vale fale o loa fasi mo lungo se lengi le sa sia mai nga oi ngale dos fuafe nga oi ngale taulang ia e ka uma nga mea ka ku faya ko ikaya se mo ku fa vale me ke winga kupe ku fa vale kele Yoi, tulo wai la ko weanga pisingisi nge ai la ko ko fa vale ale me ke winga kupe awar ko wangi kupe ko masingi kupe ia pe ko ke lo ma moe Yoi, ako wo ko ke lo ma ngava bo la fenga renga o ka yonga pisingisi ave au kupe ke moe ma oi ave markior ka vale nga oi marka vale se fa au ka ye la tunu ka kuanga me ko kingo vai ta vale lokale le ka vale vi fo ki e ku le se me se fe ai Yoi, va ai kupe va ai me au ngale ainga ku fa le lei fa kula kala le se mai au se si iro fa Yoi, e uma e le pusa koko le ngo wo maloki ar koko wo wo mo fa furisa e uma e le pusa koko le u kwa va ai va kur fa le mai ele wa va ai va kur fa le mai ele la ve ale u ni ma se tulo ai va ku lo e ke ho ngi e pi solo e pe koko Yo ile atunu si ka kuanga ko me ko kingo Yoi, ka kuanga ko kupe ka kuanga me ko kingo pe o ta vale me au nga ainga ele o moe le fili Yoi, ele o moe le fili o koura foi pisinisi awar ko lo ka kupe ko pisinisi levan ko foi pisinisi se ko kire ko ilo shiti ale ai se ka fia kupe ka vidi mai lo kera ko ka ofi ko kupe pe a foi o merga Yoi, vidi mai kera ko ka ofi ko kupe pe a foi o merga ale ngai o le me uma ave ese kupe ia malesi tulanga se iva ai pe le o ngisi sa fa ngar benga mo mo i awai la ka ika va ai nga yo inga ye fa e kasi ala ka va ai ku ka le fa kingol me le mo wa mai cameras fo ya fa lo o ka sa le la ke lo le ya me ku wai kupe ma me fa pega e le la ko ke sila fia le me ku i kupe lo winga e fa o so ka ko ma fa fa le lo po se si sa fa ngar benga i le no po se si sa fa ngar benga i Ioi, fale star le lua kwa alu le mela ye kupe. Le lua kwa alu le mela ye kupe. Ioi, or kulanga nga. Kau kua ngama oko. Le kulanga I kupe o ko pisingisi. Kau kua ngama oko. Le kulanga I afo ngei I mea o nga. Aua le kuula fo I afo nga le vapea. O le vava ai le camera. Le ai. Sia le la wa ko vevesi fo. Ya aua le awa. Ua makua I alu le ngaku pekele. Ua makua I alu wako I marangaka vale. Ia tarsia ua maua I fo mtanga luengo malo. Eoi. Tulanga I far pui. O le lava ua maea o na fau le far pui le lei mo le atunu. Eoi. O le ha yei pangoka. O lo mai ka winga. O le mfainga sao mai fafo. Eoi. O le mfainga sao mai fafo. Ia, si tau tua na I fo le vaenga. Ioi. Si tau tua na I fo le vaenga. Le ia se o nga le alu le 4 milion al fau nga far pui. O le o mai a pankama mai fafo. Ioi. Ia tulanga na. Tatou tulanga I fuala au fasaina. Le au fanga solo ia so ngan tanga ngo malo. Ai, la kala sa o ale faya.
o le makua i kelea. O le makua i kelea. I la tau sa wharpui, ma tau fia i morianga mo e whalau whasaina. Lea fwoi mo koe runga rau wala. Le fwoi mo koe whai. E le sala mo, ono lea, la i kiki kai no whasalanga. Ngā leo a ewa i kang malala koe o mai. Ngā leo a ewa i kang malala koe o mai. Kūranga ngā. Kaunga bata i tū umantanga ruenga. No whanga. Ma vaenga i olo whatauina i tūlanga i whalau whasaina. Ile tala whatai o le tauranga. A tātou pui. Mose sa mo saonga le mu. Su engi uma i lunga ngo whanga ngi. Su engi uma i lunga ngo whanga ngi. Auange i o kako whakanga kango iai. Makua i kango o omiro iai. Le matanga ruenga malo. Ina ia si itia. Le tātou mautau ave. Se sa mo saonga le mu. Wha mahalori ngā rurue. Le wala malama whai unga ruenga o le ne tausanga. Ia. Tātou walo atu tausanga fou. Le atu nuu. Ia. Tautua nā. Ia e pule ava. Ai awana i pule o le ava. Ia i loa pule le ava. Ai awana i pule o le ava. Au whasua ava. Au e te tango le tavale. Au e te tango le fōuli o le tavale pe a whasua ava. Au a fōi le whasua ava. O ngai saula ia sa saa uman menga ki le whiwhi ai. I lau ainga. I lau tōlua. I le whikauri. E leo se kaimile le ngai mo mori ai se whiau. Ai a e. Oe o tangata tamai. E wha o ngā le taimile le o le atua. E wha so ai matala noa male ainga. Ai wale umaro lau i ngā pia. Ngai saula ia le pe vo ile le. Le o tatou. Whasa au ne wha whenua ile lu olu lima. Kako wofie fia. Kako ke whenua ia tu le lu olu lima. Moni mawola. Alofa moni. Sa mo le atu nu tofi. Toa mo la pi. Tu risi for the team tatou live. Radio Samoa, Savea Martano Ava, Tauta Yae, Fafetai Male, Tato Porcalame Matango Fia mai America, Ya Feta Matalasi, e sunga ya manatu lelei, ole, oisi kako Porcalame. Mane toa tele, onisi ole atunu, faile fa soa lelei, ilunga ona Tato Porcalame, lango ele malo, Fafetai le Tato Tautua, ile ni tausanga atoa. Whawhetai le longo puia lei isi o tatou watunu. Ia, tatou whasau ne wheiloa i le ruo lima, ma ia wha au pea o no tatou longo puia lei i le atunu. O le o mea uma o kusi o lo mea le autustala. E le o mea uma. Ia, ma le tatou tala whaiu. Lea ua a matalia ngā luenga o le ave ese mai o le vaa le whapea. Le vaa lea ni usila sa whapea o na ngoto i ngā tai o tawhitoala. Si umu, sa fata. Lea ua ngā lulue. Le malo ni usila. Le uka ngu langisi. La ua koso kua. La ua koso kua langisi. E ave ese a koa mai le vaa lea. Whapea malo ni usila. Ia le ua mai lava e ngā lulue. E au noa maseta la sa boa. E tutogi yaki. Le alava wo mai la to e faise ngaluenga lelei mo le puipuinga ma le lavea ina mai o le ngata i fale o se o tato watunu pe ona ngoto ai le vaa lea o lo ngoto i ngata yo o alala fanga pe on taua ia mo mori atu ai ia whamani anga Christmas ia te utou ma lava o mpwen fatasi mai tato whelua i foi i se aso mua le nei vai aso a o luma na iai le tausanga fou. E whaafetai i le tātou mafutanga whai pēa. Ia, mai lava i le la tausanga, le nei tausanga. Ia, le nei lava o loo tō mauru tātou mafutanga. Whaafetai e te o tō i tāro sanga. Whaafetai mo whaamanuianga. Whaafetai mo mea uma lava. Sa o tō wanga le lei mai ai. Ia, kota mono na ainga. Whaafetai i whaaloalonga ma mea uma lava. O tō fō malanga mai sa moa moa tātou. Whiroa inga, Livi. Ya, tu lore soft tatiti, ma lore se fo manuia se uso. Ya. Isi le kakao le viso le pe wa fa ya ngasa usa mor ke kausanga. Ya,
whaafetai lava i tatou mafutanga whai pea. E wha au pea e tatou mafutanga. Ia i le lua olua lima, wha solo atua i lava ni whai ngā pālo tau le lua olua ono, makako o akua ia. Whaafetai mafuta mai nea fiafi anga le leile atua, le ainga sa le vi, whawhiangainga mō lātou whare tua o loo mafuta mai, i so o se, vaenga o le lalolangi, ia ono ni ngā ruenga le atua, whamanuia le atua e te utou, whamanuia le atua i nei tinamta mā mātua, io usu to whawhine o mafuta mai, nei whanau, ia, tala mou whapeona, fia tatou porkalabe. Ia, whawhetai langa. Whawhetai fo i le tau whawhautua mai, i nisi o taimi e tau le leile fo i le whatino ina o nei tatou porkalabe. Whawhetai, o tau lava o whare tele e matua tu le whaleo o le upo. Eoi, ia, ai, o le neia fiafi, whawhetai tele tatou maftanga. Anga le leile atu e whainga malolonga, wha asoi fuaia.